Kunoko kutyolo tili kwa Khwetemule, muzi munonso ndi mwa Khwetemule. Pafupi kwambiri mbende malo amene imano pamene pali khoti la kuno kwa Khwetemule boma lino la Tyolo. Kunoko tabwera chifukwa cha nkhani ya mtukula pakhomo. Kuno kutyolo ndi boma limodzi limene boma lakhala likugwira ntchito ya mtukula pakhomo, pereka ndalama kwa anthu osiyanasiyana pofuna kuchepesa mavuto osiyanasiyana amene anthu amakumana nawo. Ndi pofuna kulimbana ndi mavuto amenewa boma lino la Tyolo muli zambiri zimene zikuchitika. China mwa icho ndi nkhani imeneyi ya mtukula pakhomo. Ndi boma lino ndi limodzi limene ndalama zimene zimabwera ku mtukula pakhomo zimachokera ku boma la Malawi. Ndi tifuna tione ntchito imeneyi tsiku la lero kuti kodi kuno ku Tyolo anthu amene akhala kulandira ndalama zimenezi za mtukula pakhomo akuti chani, zawathandiza motani, apindula chani. Pali magawo awiri, tiyamba kucheza ndi anthu ena amene iwowo adalandirapo ndithu ndalama mu gawo loyamba. Ndipo adalandira ndalama nthawi yawo inatha, Chingerezi chake amati graduation, ndio anapanga graduate kuti pabwere gulu lina limene lizipindula ndi nkhani imeneyi ya mtukula pakhomo. Tichezanso ndi gulu limeneli kuti iwowa amene akulandira ndalama kachiwiri, amene ayamba kulandira ndalama bada akali pano maplana awo ndi otani komanso kwathandiza motani. Ine ndi Blessings Kanachi ndifama khale pamenepo tsiku la lero. Ndipo koyamba tifuna ticheze ndi District Commissioner kapena kuti bwana mkubwa wa boma lino la Tyolo. Iwowa tifuna kuti atifotokozere kuti kodi ntchito imeneyi kapena boma lino la Tyolo zinthu zikuyenda motani. Timve kaye pamenepo, tichoka pamenepo ndi tifuna tiyende madera angapo akuno ku Tyolo, matiye angapo amene akuno ku Tyolo kuti timve kuchokera kwa eni ake amene apindula ndi ntchito imeneyi. Kwamba ticheze ndi amene wa Hudson Kupanga, iwowa ndi District Commissioner wa boma lino la Tyolo. Boma lino la Tyolo tiyambira amenepo kuti nkhani za zomangamanga za chitukuko zosiyanasiyana, social cash transfer in general zikuyenda bwanji mwasanafike kwenikweni kuti fike ku nkhani imene tikufuna ku social cash transfer. Kwenikweni munganene kuti zinthu zikuyenda motani kuno ku Tyolo? Nkhani yo zomangamanga ikuyenda bwino kwambiri. Mutati muone boma kudzera mu bungwe la World Bank latithandiza ndalama zambiri zoti tipangireza zomangamanga. Tamanga ma project 10 amali masukulu, ma health center, ma tizipata ting'ono. Tindi chipata kuna matuni kwina ndi kwina kwa vumboku kuti tipangetse kuti umoyo wa azimayi oyembekezera asamavutike. So zimene zikuyenda bwino kwambiri. Komanso ndikuzani kuti posedwa apa tinali ma project atatu. Tamaliza project a Limbe Bridge imene tamanga ndi 240 million. Komanso Chilengo Health Center imene tamanga ndi 220 million. Komanso tindi bridge, tindi school ya Mwamba ya upstairs Tyolo Boma Primary School yoyamba kuchigawo chino chakumwera imetabwetsa ife kuno and anthu akunyadira kunoti kuno kukhala school ya Mwamba ndi chinthu chonyaditsa. School yekuyenda chifukwa kuti nangasi zimachitika zambiri mulingana ndi zathu zomangamanga pano papanga digging ndo tadzikhoma. Chimene tikunena nchakuti kunoko zirikuko zikuyenda kwambiri, ndipo tikuthokoza boma pa zimene zani akuchita kunoti kumatipatsa ndalama zimene zizi. Nkhani ya social cash transfer zikuyenda bwanji kuno ku Tyolo? Kuno ku Tyolo social cash transfer imene ili mtukula pakhomo ikutuluwadi pakhomo. Chimene chinachitika nchakuti ndikupatseni ngati zimene zimachitika mbuyomu panali ngongole imene nalipo yoti ya 1.8 billion anthu sanalipidwe ku akale ndi anyowani. Tsopano ntaona zimene zingati bwana mkubwa nakambana ndi adindo tabwera una vice president nafotokoza kuti ine ntchito yanga ikuvuta pa nkhani iyi, anandimvetsetsa kuti ndionapo kanthu ndaba ndaona zabwera close to 2 billion mwalipira anthu aja. Wiki yapita iyo talipira 703 million kwa anthu 16,000 akale amene sanandende ndalama zawo, anthu amene awemba lokoma samene kuti ndalama zizikatani zingabwere. Ndipo piti zamenepo talipira 1.6 billion kwa gulu la nyowani limene kuti talipira kulekeza December kuseza kuti tibe somaliazi ndi munthu wina aliyense. Zinthu zimezi zikuti pangitsa ife kukhala ndi chilimbikitso kuti anthu m'midzi apepukidwa. Chifukwa anthu amwe amene social cash transfer tikuwapatsanso chimanga chimene chichali ni season ichi
akulandiranso makomawo andi ulendo uno anthu aja malembedwe ake amaina alemba okha ndi mafumu VDC ndi melemba maina ndi mafumu kusonyeza kuti amene akulandira ndovutikitsitsa tikachoka amene popo anthu amenewo akuonetsa kuti akugula makope ana akugula tiziweto ting'ono mwina mbuzi mwina nkhuku komanso ena akumalowa nawo mabanki nkhonde kusonyeza kuti ndalama iyi yapatsa mphamvu monga mukudziwa ikonomi yathu sili bwino kodi ngati ife kuti vuta ife anthu antawuni nanga munthu wakumudzi agwira pati koma boma lani kuti munthu wakumudzi agwire pa social cash ife tingothokoza boma kuti latithandiza latipatsa ndalama izi ndipo ife tagwiritsa ntchito moyenerera chimene tikupempha panopa chakuti nanga sipo ti njalayi yavuta kwambiri ndalama zikufunika kwambiri kutsogoloko atiganizire swembe January atiganizire unoti mwina atonjeze kuchimanga mwina atonjeze kusontukula pakhomo kuti lembo lipita kwa anthu achani akutsogoloko koma panopa aliyese wanda ndalama zake ndi munafotokozapo kuti mbuyomu zimaoneka kuti zimavutira kubwera ndalama koma panopo mopanga clear zonse munatafotokoza bwino ndi mwazipanga ndi kubweranso kwa chimanga chimene mukulandira kuno kutcholo ndi mtukula pakhomo zikugwirizana bwanji maso zothandiza bwanji anthu zimene zizi poyambapo tinali ndi anthu 16,000 amene analembetsa nde ndalama zija sizimabwera chifukwa chakuti ndalama sizimabwera kunoko mtukula pakhomo wa boma la Tcholo umapatsidwa funding ndi boma la Malawi pamene mtukula pakhomo wa Mulanje Chiladzulu Palombe maboma ena onse amapereka ndi a World Bank kapena a KfW aku Germany ife ndi boma kuboma kunja ndalama sizimabwera chimene chinali chipsinjo kwa ine ngati DC kumaona kuti kodi anthu awa ndatani anthu anabwera kutsuna kudzana kuti ife la DC ndalama zathu zikandobwera tidzakutenga nomoyo ndeno naona kuti kuda akadzanditenga adzapita nane kuti ndinali ndi mantha ndinakhala ndikuyamba ndi adindo kuna kuti ine tati ndidzatengedwa ndidzapita kuti mutati muone inuyo ndi nkhawa imene munthu akupangira create wena upangapo chinthu ndinapita kuboma kuja kwafusa mwamwe anabwera vice president kuzana kuti mavuto anu ndangati nafotokozera ndalama inabwera ndalama ijabwera tinayigawa pawiri kwalipirawa 703 million akalewa anyuwani nkwalipiranso 796 million plus ndalama inene nayonso amounting to 1.6 billion zimene ikuthandiza ndalama iyi ndiyoti anthu awa kalero samendekeza ndalama iyi idzabwera anayiwala koma chifukwa chakuwaganizira ife kuti titani bomaso nkudza polokezana nalo kunoti ndalama zija ndizi zatipeputsira moyo kwambiri ndi anthu omwe waso mudziona kuti anthu omwe waso chokasiwa ndiwapatsanso chimanga chimene cha lini season chimalembedwa kumudzi kuja ndiwapatsanso bagi limodzimodzi tapatsa mabagi limodzimodzi miyezi 4 kusonyeza kuti 150 iyi tingane kuti izikhala kugula bonya chimanga adzidya ichi cha bomachi kusonyeza kuti moyo wawo ukhala kutani upita mtsogolo nanga poti pano maprojekti saujeni amubwezera chilengedwe amene samandaso 27,000 pa wezi kaya anthu ake tomwemwe watu kusonyeza kuti zinthuzi zangokumanizana koma anthu amati apita kubweza chitetezo chilengedwe amakanda 27,000 social cash anda 150 thumba chimanga atenga tinthu ititi tikupangitsa moyo wako tukani ufewe nde ifeyo chimene tunene chakuti mobweza boma latigwira dzanja boma timati latizula minga kunsana chifukwa kunsana munthu sufikako ngati minga kubaya kunsana mafika munthu wina akuzule nde boma latizula minga imenechi potipatsa zinthu izizi ndi osalephera mwina mavuto awiri atatu mukuma ndi mavuto tani ndi mavuto oyamba ndi kumudzi kuja anthu ena ali zikhulupiriro zawo zinthu izi zimafunika kuti anthu alembetse mwachangu ena sabodza alembetsayo amana kuti ifeyo silingalembetse silingapanga ID chifukwa cha zikhulupiriro zathu zimaliza kuti programu chekuchedo kuti apatse ndalama
chachiwiri ndi azathu ma service provider amene amati timati tikapanga ndalama ija tikapanga payroll ija timakhuthulira ndalama zija ku kampani kwa kuja kuti agawire athu chifana ngasi ndalama zimene ndamafoni amafoni aja amapeza kuti ndalama zija sizikupita kwa athu chifukwa alibe maagent kumidzi kwa Agombe kwa Nkhata Ombere kufika ku Mozambique kulibe maagent kuti adziwa ninka anthu ndalama ndi ndalama chimakhala mufoni ndecho witsancha kuti munthu ena adabwera kuno kuna kuti ine ADC ine ndi pa mankhwala otalikitsa moyo ndalama ili mfoni umu ndifuna kuti mundipatse ndalama imene nkagule chani chakudya nkhani yoyipa kwambiri pamene agent ali komweko ndalama alibe chimene tikunena ndi vuto lalikulu chifukwa kuti ngati service provider tikumpatsa ndalama kuti apatse anthu iye sapangapo kanthu nokuti azikhala ndi mpamba kuti apatse anthu ndi vuto chifukwa ife ndalama tapereka ndi ndalama zitsala ndani kwa service provider tunena kuti nthawi yafika tiyese koma service provider ena mwina angatithandize olo mabanki masona kuli 1 click azathu mukhala town kuli ma 1 click kungoti da batani ndalama yafika mwina tiyese kuzimezicha chifukwa ndalama ikuti ibwere imakhala kuti yachedwaso ndalama chikuti ifika munthuso ikuchedwaso kodi munthu adya nthawi zanji ndalama iyi imene wayidiwikira nthawi itali koma yochedwetsa ka service provider ndi vuto limene lilipo komabe tinabe tuyenda bwino ngati ababa awapatsa mafoni anthu mwina 13,500 awapatsa mafoni angongole kuti apange izen kuti anthu ambiri akhale ndi makhadi chinanso nchokuti makhadi aja akakhala kuti mwina 3 months yapita simunalowe ndalama amabloka makhadi aja tinapempha musamabloke makhadiwa awublokabe kodi amene ndi mbale chifukwa ife zilubwetsa mavuto anthu aja ambwera panjapo mayimba nyimbo apo kufuna ndalama zawo zili mufoni ngati ngofuna service provider apange machawi kuti zinthu izizi ziyenda bwino otherwise ifeyo mavuto ndeta aona kale tsono ngati asova mbali imodzi boma natipatsa ndalama zisachedweso kuku zilipangitsaso noti ifeso tisobogwira tsopano nde tikupempha kuti ma service providers yo akudzidziwa iwo apange machawi ngati sapanga machawi tisinthe tipite bwino mkazi ngati saphika sima yakupsa umakamba chibwezi kwina nkuona sima imene phido umene kuja ngati sima kumene chekukhala bwino umakamba kugona umene kujako mpaka na mwana ng'a nde ife tufatirero tipite kwa mkazi wachilendo ete nangasawazolowera nditu bana pomaliza maona kuzokhala neno pozokhala momaliza kuthokoza boma apa zimene atichitirazi kunoko moyo wanthu kuyenda bwino kuno mundati mudziwe bwana ndi kumalo kuti ndi kumagwembe 80% mukawerengetsera nditi 20% ndi timinda ting'ono timene sitingalole mbewu popanda fertilizer kuno kofunika zithandizo zambiri kuno madzi ndiovuta koma izizi zachitikazi ndizoti ifeyo tikuthokoza kwambiri nokuti boma atikumbukire chifukwa panopa tilibe somali azini munthu January atipatse ndalama bwino tilipire January February March ndezikhatikani tuyenda bwino chifukwa zikatero ife zilipatsaso mphamvu tiziyendaso mwandidi nokuti zathu zikani zikuyenda bwino komanso anthu kumudziko chifukwa kuti anthu aja ndamene tikugwira ntchito ngati ife tili kuno kutcholo tikugwira ntchito anthu akutcholo azikhaso ndi chiyembekezo kuti Tcholo District Council ikutigwira ntchito mwakuti kuno ukakhala ndalama moyo wako umenda bwino ukakopanda ndalama moyo wako sungende bwino ndithu Hudson Kupanga iwo wandi district commissioner wa boma limeneli la Tcholo ndi padakali pano tili kunoko kwa Khwetemule tifuna kuti titiyeze kuti kodi timve tikuno zikuyenda motani koma kwayamba titatha kulankhula ndi a DC tifuna timve chokera kwa anthu angapo anthu amenewa akuti chani pa nkhani imeneyi ndiyoka Khwetemule tu mazintambira dzina lati chanenda Samson Whiskers chabwino inuyo mupindula motani ndi nkhani imene ya mtukuko kuti kwamba kai mtukuko kumwa inu ndi woyamba kuja kapena muli kumene lawa kumene lanyuwani
oyamba ndi mungofotokoza utani pamene mwapindulira mwapezera phindu ndi mtukula wa khomo menewo wazikomo kwambiri ine kuyamba kwa mtukula wa khomo mchoyamba atayamba tinayamba kulandira thandizo monga mene yambira tinayamba thandizo lochepa pang'ono ndi pang'ono ndi motero nimapezeka ndi matola kamene ndisunge pang'ono pale mafunzo pali kugula mbuzi ndinagulapo so ndikupakali pano mene timayendera munyengo zathu zomwe ndalama kuchepa kwakepo mpaka nayamba kupereka kumalo sole tikakhalepo ochokapo ndi zipangizo pogona pabwino koma malo okhazikika kuti anyumba ndinali kuti tikupanga mapulani kuti tithandizike bomani ofati tipemphe kuti tithandizireme kuti ife tipezeke kuti tikutero koma mwakwanisa kupeza ziweto ndakwanisa ziweto zake mundizoto zake ndinazo nkhuku mbuzi 10 nkhuku ndinazo chabwino ndi mwanena kuti poti munali gulu la mtukula wa khomo oyamba panopo munatuluka anakutulutsani mu menemo ndinu mafuna mtabwereranso ndimakonda tabwereranso lijolinga pamene ndimapafuna ndipakwanise kuti ndikhale pabwino one ndizikabe bali enga nimene ndilili chabwino koma mwina kwa anthu ena amene kuti mudakale pano nawonso mwina akuchitana mtukula wa khomo menewo mwina mungawuza zotani paza kufunikira kwa mtukula wa khomo komanso mwene mwapindulira ino ine ndingawuza kuti anzanga amene ali pa mtukula wa khomo pakale panomo ayenera kuti alimbikire mungakhale ndi chiganizo pakulandira ndalama zakalandira azikhale ndi chiganizo choti athandize monga amene ndafikira ine pano nanga ndine Jacqueline Makombo nkuchokera muzima Khwetemule tiye Khwetemuleso unje zaka zingati 17 ndi uli kalasi yanji padakale pano nalimba folo mwatuluka chaka chino ndi mayeso anayendapo senachite bwino mapulani ako ndi otani mapulani anga kuti ndibwererenso ku sukulu koma chifukwa cha kusowa ndalama apo paningokhala ndi iwe kuti upezeke nawo gulu limene la anthu opindula ndi social cash transfer tafotokoza nakhala bwanji amayi anga atalowa mu klabu imeneyi anayamba kundilipira sukulu uje ku sukulu kuyambira standard 5 mpaka uzafika 4 akakulipira sukulu ndi kwa iwe ukuona kuti ndalama za mtukula wa khomo ndizothandiza bwanji kwa izo kuthandiza motani zandipindula chifukwa anakhala kuti sakulandira ndalama zimene sibweziso panonso nditakhala kuti ndalimba mayeso a 4 pano ndibwezinso nafika ulo sekondari unafika sonda school facha mtukula wa khomo chabwino mtukula wa khomo ndothandiza chifukwa chokuti pamene amayambaso nyumba ya mayanga inali ya mauzo mbali imodzi mbali ina ya malatere ndi mbali imodzi anachosa mauzo ajankuika ujeni malata ndi anagulaso mbuzi ziwiri panapezeka vuto la ujeni folo nkulemba mayeso ndalamaso ine apelewere amayeso ndi anangogulisa mbuzi zijaso katani kukandilipirira ndiye kuti ziona kuti zikupindula eti okay ndine ili dinala kuchokera Khwetemule 3 kuno kucholo ndi ine ndikupa kuti muli ndamene mwalowa kumene mu program ine ya mtukula wa khomo eti kwayamba kaye mukusangala bwanji kuti mwapezeka ali kuti muli nawo mgulu limene ine ndi pachisangalo kwambiri chifukwa ndali ndi mavuto ena amene ndimalephera kuwafikira panopa mene ndayamba izizi ndikuona kuti china chilichonse chichotheka pano chimene mufuna mutakwaniritsa moyo wanu mukamakhala kuti pomafika kuti akunena kuti inu basi somateremu zaka zetu wafuna zakwana tipeze ena alowe m'malo mwanu mufuna kwati nthawi imene ikutha muzakhala makwanisa chani ine ndikufuna ndimange nyumba yanga yabwino panopa ndaumbisa kale zidina naucha ndikugulaso malata anga kuti ndiyambire ndi nkhuku zanga zilipo 8 zoti zitha kundithandiza ndakhala kuti mtukula wa khomo ndiyimisa komabe ndizaona kuti apapa nditakuyambira izizo kusogolo kundoti mwina mwake nditakugula mbuzi zanga kandi ziwiri kale ziti zapitire pamene popo cholinga ziziswa pali ndi ana kusukulu kuti zimene zonse zikachitika ndi kuti zitha kuwalipira sukulu mosavuta mwaphunzirapo chani chokera kwa anthu ena amene akhala pa mtukula wa khomo mbuyo ndaphunzirapo kwambiri kanthu kena chifukwa pali anthu ena amene amakonda kuti akalandira ndalamazo pena azimunawo kumazitenga kumakamwera mowa pena kungogula bread kapena nkhuku ndi kumadya
basi ena kukakwatira kumene ndalama za mtukula pakhomo ndiye ine ndikuona kuti zimenezo sizingachitike komano ndikufuna ndipange zinthu zonena kuti ndikakhala ndisamavutikeso ayi ndiziona kuti apa ndipangamwa kuti apa ananga asavutike ndipo zimene zizapangisa kuti ananga aphunzire sikulu amalize chifukwa mavuto ena amene alipo ndiye kuti atheka basi ngakhale njala pakhomo ndiye kuti ipunguka chifukwa panopa ndoti atipasa chimanga tikudya ndiye kuti zinazo sizivuta iyayi tikha kuti tikupitiza msogolo muno ndalama zizipezeka kuti tizithaso kugula chimangacho pa ndalama imene kuti pasa pang'ono pakati takwanisa ndiye panopa ndiye kuti mavuto sangalephere inde alipo mabe kwakukulu ndoti boma ikutithandiza apa tikuthokoza kwambiri pa zabwino zimene akakutichitira chimene ationesera pamene zimene akakuti pasa ndalama zawo ndiye apa tikuthokoza kuti zikoma kwambiri mwakamba nkhani ya chimanga inunso mtukula pakhomo mukulandiraso chimanga ndi anawo mwezi uno ndalama zimenezi chifukwa sitigula chimanga chimene chikuoneka kuti panopa chakwera mtengo cha ndalama zambiri titenga ndalamayo tigwiritse ntchito imene ndimandanena kuti ndiyo ndakugula kani mbuzi zanga ziwiri zimene so zithandiza nkhuku zanga koma sindigula so chimanga chifukwa chimanga ndikha kuti ndinacho kale ndizidya chiti chimenecho ndikudikira kuti ndigule zinthu zinazo ndiye zitakundithandiza pa plus aponso ana ku sukulu ndiye kuti makope zolembera uniform nditha kuwagulira bwinobwino popanda chovuta chilichonse anopa tandi 48,000 ine zina nga ndi Agnes Lakson muzindu wa Kwetemule. Agnes Lakson. Chabwino ino muli gulu litira mtukula pakhomo loyamba licha kapena malowa kumene Elo loyamba licha ndi mutamaliza kuchoka mgulu limene licha ngofotokoza pozotani ningafotokoze kuti koyambirira timandi andame yochepabe koma urimandi andame yochepa koma tinapangirapo kubi zinthu tinamangira nyumba tinapanga plasta simenti tinagula nkhumba koma zinapezeka kuti zinagwidwa ndi chigodola ndi ino kuti mfamu muze munthu za ubwino wa mtukula pakhomo ngamuze ubwino utani ningamuze ubwino kuti mtukula pakhomo ndi wabwino chifukwa makhala kuti china yesu kuchifikira mene wayamba za mtukula mwapezeka kuti chinthu chija wayamba kuchifikira pang'ono ndi kusintha kumene kwabwera pakhomo pano ndi kudera lozungulira kuno mukakambe kuti pali kusintha kwatani kusintha ndi kulipo chifukwa namangisa nyumba napangisa plasta napangaso nekaso floor ndikunena kuti ndikusintha chifukwa kuti pandika sindikanafikira pamene popo pali anthu ena amene anakhala pa mgulu lolandira nawo mtukula pakhomo koma ambiri mayo wafunsa ona adambira madandaula kuti ine alichotseranji ndikhalemobe mukuona ngati chofunika malangizo munga apase anthu amene ali mtukula pakhomo wapano amene akulandira panopa akazokhala malangizo otani malangizo ningapase chifukwa kuti ena akumalizera akandira ndalama ija kulezera kukwatira akazi ambirimbiri chifukwa cha ndalama ija koma ubwino wake wa ndalama imene chaukalandira ufuna uzipangira chinthu kukopa khomo kusamalira ana ako banja lako kuti ena mpaka amafika pokwatira si ndalama zapengesa kuti azilandira samazifikira azifikira ndio makhala kuti tiyese kupanga chibwezi kusiya kusama banja lako ndeto pakhomo pano umakhala anthu ochuluka bwanji pakhomo pano lipo anthu ochuluka nyumba mwangamo amene mtukula pakhomo wakupindulirani mtukula pakhomo watipindulira ngati anthu 6 fuka mulungu angaso amapita ku sukulu fuka cha ndalama ya mtukula pakhomo pano tifuna tichize ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuyang'anira nkhani kapena ntchito imeneyi ya mtukula pakhomo boma lino la Thyolo. Iwo watifuna timve zina lawo komanso kuti ticheze nawo kuti atifotokozere kufunika kwenikweni kwa ntchito imeneyi komanso kuti kodi zinthu zikuyenda motani. Atsogolera mafuna mtema chapa kuti amalawi amve mawu anu nthawi imeneyi. Koma tikudzione zina anu liti? Okay, dzina langa ndi Madalitso Nowa. Madalitso Nowa, udindo wanu ndi ndani ku district council? Kunoko ku Thyolo ine udindo wanga ndi oyang'anira program ya mtukula pakhomo. Chabwino ndi tinamva kwamba disa anayankhula apa tamva anthu akuyankhula monse tayenda muja madera ngapo mungatiuze kuti ntchito imeneyi kunoko ku Thyolo potira ndemanga pa zimene alankhula DC aja mungayankhule pa zotani pa zakumene zathandizira anthu akuno ku Thyolo? Program imene ya mtukula pakhomo kuno ku Thyolo yathandiza kwambiri anthu amene akupindula ndi program imene ya mtukula pakhomo. Mwachitsanzo anthu atha kukwanitsa kugula chakudya
ena atha kukwanitsa kugula fertilizer, ena mbewu, komanso kupititsana ku sukulu, komanso ena kuthandizika pa nkhani ya kuchipatala. Kuyesetsa kunena kuti anthu amene alowa kumene program ya Mtukula pa Khomo athe kuzindikiranso kunena kuti pali njira zina zimene akhoza kuthandizikira kunena kuti ndalama yawo ija ipindule. Mwachitsanzo anthu amene walimbikitsa kunena kuti alowe m'mabanki nkhonde. Motero kuti akalowa m'mabanki nkhonde muja ndi kuti kandalama kochepa kamene amalandira ku Mtukula pa Khomo akhala akumasungitsa kumene kuja kamene kakhala kakuchulukana kamene kakhoza kuthandizanso kunena kuti moyo wawo upite patsogolo. Mawu amene ndingakhale nawo ndonena kuti ndalama ya Mtukula pa Khomo tiyitenge ngati mbewu. Tikuziwa onena kuti zinthu zikuvuta koma titenge ngati mbewu sumakazinga yani. Mbewu ndionena kuti uyenera kuti udzale. Ndiye kuti kandalama kajakalandira athe kuganiza kunena kuti mina tiguleko kachiweto. Kamwina katipangire kumwina ka business kakang'ono. Ndiye kuti akamapanga zinthu ngati zimenezi pakamatha zaka 4 zikhala unena kuti moyo wawo suli chimodzimodzi. Uzakhala unena kuti moyo wawo wapita patsogolo. Tikuziwa kunena kuti program ya Mtukula pa Khomo cholinga chachikulu ndi kuchepetsa umphawi. Ndiye umphawi sungathe mwina ndi ndalama yokha. Akuyenera azichitanso zinthu ngati zimenezi kunena kuti umphawi uja utani uthe. Mr. Madalitso Noah. Tithokoza kwambiri. Ndiru pamenepa pakhale pa mapeto pa program yathu imene ya dera langa kuchokera kuno ku MBC, ndipo tsiku la lero tinali kuno ku Thyolo, ndipo kuyamba kaja tinayamba kucheza ndi bwana mkubwa boma lino la Thyolo iwowa ndi Hudson Kupanga amene wandi DC. Ndiye kenaka tachoka amene kuchetenda malo angapo ndithu kulankhula ndi anthu kuno kumva mmene apindulira ndi ntchito imeneyi ya Mtukula pa Khomo. Ine ndi Blessings Kanache ndifuna kuthokozeni kwambiri mnali pamenepo kutsatira program imeneyi pamene maonera komanso kumvera pa MBC Radio 1. Ndikufuna zabwino zonse chaka chatsopano cha 2025 mwakoma nonse.